Npauj, koj muaj tsawg xyoo no? 14, Hmoob Thoj yog? Nyob hauv Luam Phaj Npas no los? Los kawm ntawv los? Kawm mos xij no yog? Los ces hnub no tsis kawm los? Tsis qab hoob yog? Los ua koj coj xub heev npauj. Koj muaj ib tug kab lias ob tug tib si os ntuj. Koj puas paub hais tias yog muaj lab kab lias koj nrhiav tsis tau kiag li os. Muaj tsawg tsawg, ntshe muaj 20 leej ntshe muaj ib tug xwb. Ces muaj kab lias tsis haib no. Ces thov koj tus npawb. Li cas? Los koj nyob deb qhov no? Los Mws Ngas no, lub no Mws Ngas no los? 5864 9499 los? 9499. Koj tau muaj tus hlub npauj. Yog los qhia yog kiag los. Koj tau muaj tus hlub, txhob dag. Peb mus mus peb noog lawv tus twg los tsis muaj tus twg tsis muaj los peb ces tsis ntseeg li os. Txhob dag lawm. Peb mus nram nej puas tau? Peb mus nram nej tsev puas tau? Mas hais niam thiab txiv lawv puas tau na? Tuaj laij si, ib tsis rov mus kawm ntawv los? Los, ib tsis rov tuaj, ib tsis mam hu koj, zoo siab ntsib koj.